moya wami Nkosi, moya wami Nkosi, ulambele wena ngalo izwi lakho siyabulela usikuvile uthetha nathi usinikeze isignature yale ndawo esikuyo kwakhona uphinda siyabulela. Siyafuna incwadi kaMarko chapter 5, incwadi kaMarko chapter 5. Sizothandaza ke ngoku ngawukukrwetha umakhelwane wakhe uthi yamani imvuselelo iqalile. Ndithi makhi imvuselelo iqalile. Yamaki uthetha uba uyiva loo nto ndiyivayo. Yamaki awuvala umlilo endiwuvayo. Yamaki awukeva nto. Don't worry Maki. Lani into sihamba nayo iyaqophozela. Don't worry Maki, kule nto endifuna eqophozelayo. Yitsho Maki, kule nto endifuna eqophozelayo. Ya. Iqalile imvuselelo. Sizabona ke uThixo esenza into zakhe ngendlela yakhe. Asinawo namandla thina ukwenza izinto. Ndiyayiphinda nditshilo kwesingcwalo esilapha. Asinamandla ukwenza izinto thina. Masithani amen. Ngulasobalisa ke uyaziwayo. Hayi ndiyaziwa. Ndiyaziwa, hayi ndiyaziwa. Wena na imimoya le ndawo iyandazi. Na stress alonto. Masithani amen. Ngamkela uYesu waba inkosi yobomi bam. Masithani amen. Wayiphucula impilo yami ingaphuphukanga. Wandihlisa namanene ndingaphizeva ukuhlala namanene. Masithani amen. Ndihamba nalo Yesu ke ndivakalisa yena ke. Masithani amen. Akukho kwanto ndibhetele ngayo kodwa ndibhetele ngoba indlela onamandla ngawo umyalezo omnqamlezo wathola nam lo. Masithani amen. Yona nto ke leyo endibhetele ngayo. Masithani hallelujah. Ya. Yiyo loo nto ndisibona silapha ke ndihamba nabafundisi ke. Abanye bazawuqhuba bashumele imvuselelo yonke ukuthi kwenza izinto. Masithani amen. Abanye bazalwana bawushumela bayaziwa beziwe kudala. Abanye bazaphinda baziwe. Masithani hallelujah. Uthi kuthandile kuba kula 7 days siba kwindawo yaseLewini. Nani bantu baseLewini yathandwa nguThixo man. Vela thumela abantu bongocofa umzaba. Azabathi eqalilewini kanti ufuna uqala into entsha. Kanti seyiqalile. Masithani amen. Landa abantu bongocofa umzaba. Masithani amen. Abadelelekileyo abangenawo namagama. Abangekho nento ababhetele ngayo. Kanti uvula into yakhe. Masithani amen.
Hallelujah. Sekhona kuThixo nokwenza umsebenzi wakhe. Hallelujah. Mandiyenze ngoku lesisaziso kuyabeka kuqala mina mandisenze ngoku. Ngomso siyakhonza ngo10 o'clock. Xa ungayanga kula nkonzo ukhonza kuyo. Masitheni amen. Xa ungayanga kula nkonzo ukhonza kuyo siyaba solo silapha nabamsemini. Asindawo. Masitheni amen. uThixo uthande uba masibe lapha elewini. Nebaxela nabanye abasemakhaya. Masitheni amen. Ukhona la ngoma yayiculwa nguTata Doni yayisithi basheshe bahleka. Kanti inkosi ndivile. Masitheni amen. Belikela like kwasitwabo besipha. Nani hey uyacaca uba kukho abantu abanobomi ebekusele kuzawukuhlwa kubo. Bavela uYesu. Masitheni amen. uYesu ke unedinga nale ndawo. Unedinga nemiphefumulo yaselewini. Mandikuhlekise ndiyithethe kwangakade mandiyithethe. Utata umfundisi oyinhloko nobe ngithe umfundisi wami kwakuthe kudala. Masitheni amen. Ewe seyiqhuba lento yakhe yokubizwa kwakhe kuThixo. Masitheni amen. Ayike yahlala nakuye le ndawo yaselewini. Esengumfana ke ngoku. Masitheni amen. Ngambona emhlanje sekukugxangona ngoku. Into ayikwaligasi lika Yesu. Limenza umuntu nobuna 50 nobuna 70 years. Avela bena 15 years. Masitheni amen. Ngoba kaMathematika chapter 5. Sinasibonisana ngale ndawo inkosi yayithile for today siyabe siyolala. Ixesha ngo8:30. Ningamnangxaki mina. Ivile uba ndifona refumene calls ezininzi that now. Hayi kukho abantu abasuka kude abafuna uattend imvuselelo. Ubona nje uba ningayikholelwa indlela umlilo omninzi ngayo kaThixo kule ndawo. Ningamnangxaki nohamba kwezindawo zini. Masitheni amen. Enye yezinto esizodishana nazo apha utshaba oluzisebenzisayo ebantwini kuze bangamthi noThixo lo ifile. Koyika too much. Masitheni amen. Ngenxa yoba kukho abenzi bantoni bobubi. Masitheni amen. Kodwa kunengoma endiyithandayo mani. Kanti wathintwa abangathintwayo. Kwawungena uYesu uvela ungathintwa. Masitheni amen. Kodwa ngasenzela uba sizawukwazi ungena eli ngo6. Sikwazi ukuphuma eli silungisele abantu abaya kude. Zininzi indwembe ezizabakhona apha. Masitheni amen. Ezinye andizazi, ezinye ndiyazazi. Masitheni amen. Kodwa ngabantu abazawuthunyelwa nguThixo. Bazawuthunyelwa ngubani? Ya. Abanye bazawuthunyelwa izinto ezizabe zibathumele. Kodwa bafike bakhululwe nguThixo. Masitheni amen. Bangakhululwa ngumfundisi. Kodwa bakhululwe nguThixo. Masitheni amen. Amasela namanxila bonke baya bizwa buye. Nalento esebanayo yamkela bonke abantu. Ngokuthi kuthanda bonke abantu. Ifike ke ngoku iqhiza izinto ekufanele baziyaqhizeka. Ayimongqole izinto ngokwezizwe zifungene ezinje. Masitheni amen. Wow, ufika uYesu. Ufika amakhala kaziwele ba. Oh, abaginza abe ngobefundisi. Amen. Imilwelo ishukunyiswa yabo. Abangaboni bavula amehlo babona. Yena sofa kanjena belewini. Oh yini Thixo. Kudala abantu belahlekiswa. Abantu baphelelwe zimali. Bantu. Ubona nje abantu banezikhundla nasezicaweni. Kodwa balala imiphefumulo yabo ikhakha every day. Oh umuntu odala engcwabela umphefumulo ukhakha. Ngenxa yabakhantu bekhosi beziswe ebantwini. Ezimahala. Ezinjani na? Ezimahala. Uyabona abantu ukuthi abayifuni amahala. Uyabona ngokuba bekuthiwe uthatha unamba okanye uthatha sobalisa pha. Kukho uzakunikwa the water of destroying the
Masithandi amen. Abanye shamani bablame uchaba lovela usebenza into ungayi ke pha. Ungayi kulanje. Ngaba ufike engceni yabo. Masithandi amen. Yabona pastor. Qala khama pastor. Kube sefungu so pastor ufikile lapha kusobalisa. Batha abafazi balelana pastor omncinci. Akala umuntu kamoya mninganijulisi. Kodwa asezangozi so pastor. Jesus ovulimisi. Kudala ke wethu ni pastorishwa. Ni pastorisheka. Telingazi nakafikilwe yiyo. Masithandi amen. Kodwa ke nganthe kwenye indawo lapha ithi shumana kumngcwabo wekhaya kwelina 91 years. Kanti le into yasezulwini iyazingqinela. Ngamandla ayi. Ayofake le. Eliphamisa kulishezi phindihlalisa. Uvela manje ngoku lapha ecaweni. Wafika kwakuphinde kuthiwe nka imithwalo. Asisisanga lonto apha. Difamanga nini? Difamanga ngumangalisi. Ngapha xhala mina sasavala. Sayezweni sivala. Mina ngithela ukuthi khofana izithetha sibeka kumbuko. Ngithini iBhayibheli ngoyinkosi likuyizwa ifana njengohlobo. Ngifakuyo ke kumlandela yini? Lendela kumnana kwamandla. Ukuba ngikuphi Yesu abakumbaba bathixo hayi umfananyana nje ngalo week. Intwana yakwafika into namandla. Into engumlilo. Masithandi amen. Ayenza ba igwirha lithathazela noma salibona. Gwirha. Masithandi amen. Kodwa ke andiwabethi bethu mina ndithi maweze ikhona inhlangulo wecala. Hayi ngokubenza waxeka. Yandisithi azamema ngokustress. Azamema nasevuselelweni. Akubuhlungu banento ikungcuthe kesumphefumulo wakho ngoba ingathi yakusebenzela ngoba ikwenza ububi bodwa. Bona nje every day Nkosiyami kusenge kumphefumulo wakho. Into nayikwenza ngathi unesithima ngoba wenza ububi kubanye abantu. Awunaxolo. Masithandi amen. Kodwa sisisu Yesu wakwenza ulala uthi dwi. Benthe ngawama waka. Ungawimilili. Ungawindepha. Marko chapter 5 kali ufunde ngasikho samsithandaza ke ngoba kubani into kwayiso iphichelile. Marko chapter 5. Umqala behloko ndaba hayi noma kaba kuverse ya number 1. Isikhathi lezi ndawo kwami ndizoba mditu. Sikhande zothi imvule ezivusela zoyiqalile. Awuthi seyiqalile ivuselelo ke tanyana. Wefunda ke mkhulu. Isihloko sithi ukuphiliswa komuntu waseGerasa onedimoni. Ukuphiliswa komuntu waseGadara ne Gerasa. Ya. Owayenedimoni ezinezigadara ezinezigiyasi ne. Lo ndawo ke yayiyo. Yayikushana kwebizwa kwendawo. Masithandi amen. Elewini kwaNzolo. Ngombiyo. Philiswa kowe yaphethwe zinoni? Dimo. Ngoba uyakwazi umuntu ukuthi wawuhambo Masithandi amen. Kanti nawe uyakwazi ukuthi ukuphiliswa. Ayibona macaba yikugula into bale demon. Sisigula. Afunde ke sisothandaza. Bafika phesheya kolwandle lwaseGalili. Yes. Kumandla welaseGadara. Yeah. Akuba uYesu ephumile esikhitshaneni. Yeah. Wahlangatyezwa ngumuntu onendimoni. Esuka emangcwabeni. Mamela ke. Phakula family. Yakusemathilethileni xa kukho ingxaki
emntwini noba ngowefamily ukhangelwa uncedo. Ngayazi kuba ukwima amakhandi akhoyo okanye zonke indawo ekukhangelwa kuzo ifamily ukhangelelwa umuntu into uncedo. Must tell amen. Hallelujah. Zizanywa zonke ngoba sobe kukhangelwa le eza kusebenza. Kanenje. Hallelujah. Na kwindawo yaseGadara kwakukho indoda eyayiphethwe ziidemoni. Must tell amen. Mna ke ndizenzile izibhalo sozanibalisela lonke libali kakuhle. Yasiwa kuwo onke amancedo angathi ayanceda. Kwabonakala uba ibangasiwa nakomphi umuntu usuka inike into eyenza isuka ibe worse. Manphinde omnye ekwakuyiwe kuye wasuka wayinika into eza kufuneka uba ihlazwe kayona ukuze izama ukukhangelwa uba ezidimoni ngazikhupha kanjani. Must tell amen. Ndifuna ukulandela kuba sifika njani kule sifunda kuyo. Abona amathilethile ukuba besiyibhuda make siye emakhandini. Must tell amen. Hallelujah. Kwaqonda uba ithemba likhona. Ilungisa inhliziyo zenu kanisa ngabetha into zabantu mina nazi. Mamelani nje ningizwi kaThixo. Bayiwe emakhandini. Ngizovakala izinto eqhalela uncedo. Bayibona ke bayiphi uncedo phakathi kwento zimbini. Kwafika kwathiwa mathilethile sihambile zonke indawo. Siphelelwe zimali. Sizama le ndoda. Ngokwesimo somuntu. Xa kuthethwa ngendoda kuze kuthiwa nakumama kuthiwa indoda umathi. Sube kuthethwa ngomuntu one-ability. Mastani amen. Sube kuthethwa ngomuntu okwazi ukusebenza. Kube manje la mfazi indoda. Mastani amen. Andisatheni ke xa sifike endodeni ngokwesini indoda ngokwendalo kaThixo. Lento ithi indoda ithi leader. Mastani amen. Lento ithi indoda ithi umuntu ozisithemba. Amen. Mastani amen. Lento ithi indoda ithi provider. Nakayithethwa kumuntu ongumama kuthiwa indoda sube is either uprovider kakhulu for abantwana bakhe. Nakulo mzi ukuthi uba kukho izinto kuba bayimile kantokazi. Kule mani indoda la mfazi. Mastani amen. Now lento ethi indoda abantu baseliyewini abantu mamele besendlini. Ngumuntu okufanele ubuzisa ithemba. It is the person of hope. Mastani amen. Lento ethi indoda bantu abatsha it's supposed to be the person who's called the shoulder to try on. Fanele bakuthiwa ngonegala besikwazi ukhala ku. Mastani amen. Uba kuthiwa lo mama indoda ngamanye amagama loba kuzuma sithilethile anesikhalo somzi wakhe uyakwazi umduduza. Sivese indoda ke. Mastani amen. Ngoku kwenzeke i-vice versa kule verse. Ngale ndlela esengiyicacise ngayo indoda lena ihanjelwe yahanjelwa kwafikwa nasemakhantini kwacelwa kwalindelwa. Mastani amen. Kwataba yeyi
kukho uncedo olufikayo apha. Yadecide ba unganjani xa esisidima ndiyosinqonqozela phezu koba omkhulu. Masithande amen. Mama mhlawumbi bendikude ngoba ndipha eyadini. Ngoba ndiphe mhlawumbi besalele. Mandihambe ke ngoku. Ndonqonqoza pha. Masithande amen. Funda kakhulu ke kuba Verse 3. Verse 3. Apho wayehlala khona ke kwakungekho bani onako ukumbopha nangamatyathanga. Mamela kangangubabe ndikuvezela ibisimo sasiwest kule ndoda. Wayefika kwilevel apho kwakungasekho bani ukwazi nokumbophelela. Kaloku ingxaki indoda le. Uyabona xa uThixo ebeke iability in your life ize ibiwe lutshaba uSathane. Kangangamandla yaphilitha wabele kuThixo aphinde kubekho kwamuntu ukubambayo xa sewusitshaba luyithathile. Ndiyiva ke ngoba ndiphinde. Isizathu bengakwazi ukumbopha kungokuba wayindoda intanayo ebelwe isidima ngokendawo. Akubuhlungu ubela isidima ungumama. Akubuhlungu ubela isidima ungutata. Kushiya igama elithi tata sahlutha kudala isidima. Masithande amen. Kula sithandaza ngoku. Verse 4. Yeah. Wayemana ebotshwa ngamakhamandela nangamatyathanga. Kanti imeko yakhe yayixakile. Kwakaba kuncedalanga. Kwamani wabotshwa yena phaa emangcwabeni. Heyibo. Uncedo alwafika lumkhulule kwakumatyathanga. Kwafuneka ube kunako ngoba xa uyifunda iBhayibhile ithi wayenobundlobongela. Kwawuthatha utshaba indawo empilweni yomuntu welady umama onamandla. Iyaqatsela inkohlakalo enye akayiboni bethu. Abanye ukuqatyeliswa inkohlakalo abayazi ngoba utshaba lwali take over. Oh, you need to Masithande amen. Kwakude imeko yakhe akwabikho nomuntu ohambayo kulondlela. Mamela mntana sekhaya. Mamela mntakwethu, dadewethu. Asimeko yakho ixakile. Uthixo engayithathanga indawo yakhe wamvulela. Uzawufika kwilevel yoba ilali ingakuboni noba ukhona. Ngamanye amagama kwalibaleka uba kwakukhe kwakho indoda emathileni. Ngoba indoda ihlala emangcwabeni. Indoda inobundlobongela emangcwabeni. When will help us? Mamela kunabantu kunomama ngabe uphekesa imbizeni umakoti kodwa hayi wethu sayaziwa uphindwa njengesibhangqanyana nje ngoba imeko yakhe itakusekho umuntu ukwazi ukudlula kwindawo engakuyi. Ngamanye amagama kunabantu apho uSathane abavulele ingcwaba bephila. Sakuyindwe nje lamini kodwa ude wabhubha naye bethu awushela. Ude wabhubha naye oyini bethu na. Amen. Bangekho bani okwazi ukuhamba kwindlela ehamba ngasemangcwabeni kulanduthi. Ngula sithandaza.
wayemana ebotshwa ngamakhamandela namatyathanga wayemana ebotshwa ngamakhamandela namatyathanga kodwa awaqhawule amatyathanga. Mamela, akukho mbophelelo zasemhlabeni ezikwazi ukuyiqhawula imbophelelo yotshaba. Uyawubona emashayineni sengishilo kuyanceda because basibotshwa kana bona umbono ombi ngona lo Shumayela ekhapha lasithetha kunami ndidlula ngakule nkonzo ipeyintiweyo ke uzisho ipeyintwe njani mhlawumbe inkonzo yabantu banamatshayina nkosi bethu nani zakamza abantu ehamba hayi hey yangithutheza ngiyadlula ngiyahamba ndihamba nawe yodade drugs bababhetele ubona nje andikuthanda ubabhetele kunokulunga hayi akufani bethu ibhetele ude ukuthi qwenge ukhe kuthi qwenge masithini amen asisisanganto eliyewini eyenza kukhe kuthi qwenge uthi qwenge okokoko dabukela abafana kodwa hayi bathi drugs ayikhona phakuthi la tsam lapha kuthi khona pha kozalani zethu bantu abafana indaba bakhe baqhawula nabatsheni abuye ehlukumezeke kodwa hayi hayi kanti bayalunga jonga abalungi bayangcwatyisiswa ngoba bayaxelela uba ubakhe waphinda you belong to the chains bakhe waphinda uzobuyela ematsheyinini umphefumlo wakhe uncedakalanga into nayo funeka sisarami singathi siyazilungela nomoya okungathi sincedakela singancedakalanga ngoba isoul yoyika amatsheyina ngoku ingakakwazi uyinceda umnikazi wakhe phinde shawa lezi drugs aphinde abuyisele wayengekho bani wayekwazi uyibopha le nto uThixo ayesukaqhawukela amatyathanga basithani amen funda mfundisi kodwa awaqhawule amatyathanga awakroboze namakhamandela kwakungekho bani unako ukumthoboza kwakungekho bani Thixo ukwazi ukumthoboza ayiwanda njengoba kusiyo abantu nje ukuthi ayino kuyakwazi uthoboza iBhayibheli lithi kwakungekho bani ngoba into efuneka ithotyozwa waba ngumphefumlo hayibo ingxaki ubusakwazi uthoboza inyama into esesekuyo aba ngumphefumlo